Үтүө күнүнэн истиҥ сэһэргэһиини сэргээн истээччилэр уонна көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, бастыҥ иитээччи бэлиэлэр хаһаайыттара, сэрии сылын оҕото, РСФСР үөрэҕиритин туйгуна Мария Михайловна Бочонина. Үтүө күнүнэн Мария Михайловна тапталлаах хомсомуолбут бу Саха сиригэр төрүттэммитэ сүүс сылынан ол чэрчитинэн биһиги бу үйэтитиигэ сылдьабыт. Мария Михайловна дьэ төрдүбүтүн-ууспутун сэһэргэһэн ааһыахха эрэ. Төрөппүттэрбин буолла дии. Оттон биһи аҕабытынан дьиҥинэн Дьохсоҕон нэһилиэгин дьонноробут. Аҕабыт Бочониннар диэн аҕа уустаан олох онно бука бары уонта таха оҕолоох ыаллар Харыйалаах диэн иһиргэ дохайдахты олохсуйан олорбуттар эбит. Онтон ол 11 оҕолоохтор эбит ол ыаллар. Ол онтон алтата кыыс, биэһэ уол. Онтон биһиги аҕабыт Михайло Бочонин икки кэргэнигэр табыллыбакка иккиэн өлөн хаалбыттар былыргы кэмҥэ. Инньэ үсүһүн Амма Аммаҕа аймахтарыгар Михайло Буланов Бочонин уол онно Амматтан ыал Амматтан кэргэн ыла онно киирбит. Икки кэргэн өлбүт киһи. Биэн дьалаахай, биэн төрдө дохуйдахтык дьаас киһи. Ону биһи ийэбит Буланы 17-лээх эрэ эбит. Ээ барахсан. Онтойоттарга иитиллэр дьир кыыс. Оҕо буолабытын. Ол иннигэр була кинини Дьиҥинэн ийэбитинэн буоллаҕына Кручинскайдар диэн төрдүлэрэ бу Таатта олохтоохтор эбит. Ытык Өлгиймэн олохсуйан олорбуттар. Ону буоллаҕына туох ол Кручинскайдар холобура польскай сэрии кэнниттэн 16 үйэ ортотугар ортотугар туох польскай бастаанньыттан чаһылтаан ол поляк киһитэ Крузицкай Михайло диэн киһи Манна ссылка кэлбиччэ. Ол кэлэн баран бу Тааттаҥ эргэ анаммыт, инньэ манна кэлэн олохсуйан саха кыыһын кэргэн ылбыт Ытык Күөлтэн. Олохсуйан онтон Ытык Күөлгэ олорбуттар. Ону ити картаҕа мин Андроев оҥорбут картатыгар баар этилэр өтөхтөрө. Онтон буолан ол дьэ ол Михаил Куличинскай уола Петр диэн уоллаах эбит бастакы оҕото саха Анна диэн саха кыыһын кэргэн ылан баран оҕоломмуттар элбэх эмиэ аҕыс хас оҕолоох эбиттэр онтон туох биир оҕону элбэх оҕолоохпут оҕолоохтор диэн ииттэрэ аймахтара Аммаҕа Антоевтар диэн ыаллар олорбуттара олорбуттара оччотооҕу бириэмэ сүрдээх сэниэ үчүгэй айылгылаах ыаллар эбит Олор биһи ийэбитин аймахтара эбит тугунан эрэ ырааҕынан ону үс саастааҕар иитэ кырдьаҕасын ити хаастаах дьоннор билэллэрэ булубука Антон Гаврил Иванович диэн манна улууска аатырар улахан диэктэр баар этэ ол кини дьонноро кырдьаҕасын тойоттор онон сүрдээх үчүгэй майгылаах биллээх үчүгэйдик сахалыы Оттон туттан үлэлээн-хамсаан сиэр майгыны тутуһан олорбут ыаллар, уолан тойоттор. Онно наар дьадьаҥы уонна туох оҕолору тулаайах оҕолору иитэр курдук ылан бэйэлэригэр олордор эбиттэр. Ол оннук курдук биһиэнньэбитин ылан эмиэ оҕо оҥостоннор онно үс кыыс бииргэ иитиллибиттэр уолан тойотторго Аммары Аммаҕа Амма ити билиҥҥитэ да Харбалаах территориятыгар. Онтон буоллаҕына дьэ ол ийэбитин буоллаҕына 16 саастаах киирэн ол күн бу Дьохсоҕонтон Бочонин Михаил Власьевич диэн киһи киирэн эдэр кыыһы кэргэн ылбыт. Онуттан Ол иннигэр ол биһи ийэбитин икки киһи эмиэ кэргэн көрдөспүттэр. Ону киниттэн бэйэтиттэн ыйыппат буоллахтара дии. Былыр ийэтиттэн аҕатыттан ол иитиллэн иитиллэр дьонноттон ыйыталлар эбит. Ону ийэм били уҥаттыраах оҕо буола почти. Иннинэн олох кэргэн таххыбатах ол икки дьоннорго. Онтон буолан үһүс киһи раны куттанан наар мин аккаастыам дуо диэн туох төһөм икки кэргэнэ өлбүтүнүн дьон киһи бу бэйэтиттэн быдан саастаах уонна чэ оҕоломмуттар аҕаста аҕаста инньэм оҕоломмут быһыылаах онтон биһи төрдүө буолан хаалбыппыт ол туох түөрт оҕоттон биир уол. Уонна үс кыыс. Уолбут Полана олох кыра эрдэҕинэ салгын сиир диэн ааттыыр эбит. Билиҥҥинэн хадары ити инсульт тутуора курдук ыалдьыбыт эбит эмискэ. Иннинэн онон-манан дөбүй аҕабыт уол соҕотох уол оҕотун сиэтэ сылдьан дөбү көрдөрөн эмтэтэ сатаабыта кыайбатахтар. Иннинэн инвалид детства этэ. Аҥар өттө илиитэ-атаҕа үлэлээбэт, ото улаатар этэ, ол гынан сатаан хамсаабат холобура. Атаҕа эмиэ бастайаана доолон. Ол гынан кэнники ити Абалаахха подросток кырдьан онно Абалаахха үс сыл подряд эмтэнэн наһаа үчүгдүк эмтэммит. Уонна ол Абалаах бадараана туохтаан кэннин муоһатан отун Олох даҕаны үчүгэй баатык тэҥ доруобуйа дьонугар тэҥҥэ үлэлээн-хамсаан олоҕун олорбута. Уонна алтынтан тахаммарта, конечно, өйгө баттаабыт. Вот. Онтон биһи үс кыыс буоллаҕына, үс кыыстан хаамай улахаммыт былырыын барбыта Ирина Михайловна диэн. Бочонина ол кини үйэтин тухары наар Москвапромҥа үлэлээбитэ, сельсовекка сүүрбэччэ сыл сэбиэт секретарынан үлэлээбитэ. Дьэ, уопсайынан наһаа улахан үчүгэй достойнай олоҕу олорон ааспыта. Тоҕуон саһагар былырыын анараа дойдуга барбыта. Вот уонна туох бочуот знага орден кавалера эҥин элбэх улахан наградалардаах этэ. Уонна үһүбэччэ сыл нэһилиэгин Уус-Амма нэһилиэгин салайсан олорбута. Оттон быыһыгар буолан ол Мостопромҥа үөрэнэн Үүт заводугар онно үлэлээбит. Арыыны сыыры оҥорон. Вот. Дьэ биһи мин оҕо эрдэҕэ туом ол дьоннорум диэн инник. Онтон биир эдьиийим буоллаҕына ыарыһах этэ оҕо эрдэҕиттэн иннэнэн пенсия таххыбахтыыр сааһыгар эмиэ бүппүтэ олоҕо. Түмүктэммитэ ол киниттэн үс оҕо хаалбыта. Дайбаныровтар диэн фамилиялара. Улахан эдьиийим Ирина Михайловна оҕолоро Поповтар диэн. Кинилэр оҕолоро эмиэ кэмчи оҕолор. Улахан эдьиийим Ирина Михайловна оҕото түөрт оҕоттон биир оҕо оһолго өлбүтэ, били ол мин туохтурбар Верхоянскай диэри туохпар сааҕа дэгнэнэн эмискэ да ордук өлбүтэ. Вот онон чоҕурдук Бары дьоһуннаах ыаллар үлэһиттэр этилэр. Нэһилиэккэ улахан оруоллаах, бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар иэстэрин добросовестно толорбут дьоннор. Дьонтон аны туохха киириэххэйин? Хомсомуолбут, октябренок, пионер. Дьэ, оттон мин буолан начальнай кылааска үөрэнэр кэмнэрбэр биһи инибит дояркалыыр этэ наар. Бастакы доярка колхоз тэриллиитигэр кини киирбит кэргэнэ онно үөрэҕэ да суох буолар колхоз председателэ эбит. Колхоһу тэрийсибит ол Михаил Бочонин. Уонна туохха үөрэҕэ суох үһү. Инньэ гынан икки эрэ сыл үлэлээн баран аккаастаммыт кыыһа начальнай школаны бүтэрэн, сэттис кылааһы бүтэрэн Нухайдан ытык үөрэнэ тахсыбыт. Ирина Михайловна улахан кыыһа иннинэн суруксуту оһохпунан хааллаабыт. Чоҕурдук туохтаан олорбут ол гынан баран бэйэтэ туох сүрдээх маннык аныгылыы олоххо наһаа тардыһыылаах уонна туох баар нэһилиэгин бастакы кэлбит техниканы иһин кини бэйэтэ наара туохтуур эбит үлэтэр эбит туох баар ити туох дииллэрий бурдук астыыр туохтарын иҥнэрин Комбайннар ээ буо-буо дьэ ол бастакы техниканы барытын кини оҥорор киһи эбит Ото комсомол тэриллиит комсомолга мин алтыс күн сылдьан киирбитим. Эрдэ 14-пэр туолар даҕаны Ону буоллаҕына оччолорго Чечмаҕа школатыгар үөрэнэбин. Чечмаҕа школата буолла туох этэ Сэттэ кылаастаах. Мин алтыс күнү дьиэтим онно дружина сэбиэтин председателэ этим. Просто үс полоскалаах хотон курдук. Андрей Павлович диэн наһаа бэртээхэй Егоров диэн учуутал баар этэ. Ол кинилиин кини буолана баһан атахпын Саша пионер баһатай быһынан үлээбит быһалаах. Онон наһаа тапсан дьэ миигин наһаа үчүгэйдик баһан атахпын айала илии атаҕа оҥостор эбит. Ону Били чуолкай баайах куоластаан буоларын туохтаҕына команданы биэрэрим күүрдээх быһыылаах. Диэн дьэ дружина сэбиэтин председателэ оҥороннор чоргутар этилэр. Уонна онно-манна тутталлар. Кырдьахпыттан ол усталлар биһи ол кэмҥэ барыта үксэ эр дьоннор усталлар этилэр. Армияттан кэлбит дьоннор. Георгий Романович Малышев иҥин итини улахан учууталларга үөрэммиппит. Оннунан оннук дьоллоохпут барыта. Афанасьев Владимир Куприянович Жемича, Агриппина Степановна Миронова, Мария Николаевна Охлопкова ити учууталлар барыта оччолорго Смоленцева Смоленцева Фаина Назаровна диэн Хоруттан ычча кэлэн үөрэппитэ математик кыыс. Наһаа үчүгэйдик үөрэтэр даҕаны биир эрэ сыл үөрэппитэ онтон сразу райкомолга бу Таатта райкомолугар ылбыттара. Били сразу көрдөхтөр эбит. Иннинэн биһи наһаа да аһыйбыппыт, олустарбыт. Дьонтон дьэ бу оскуола сылларда хаамай хаамай өйдүүр, саныыр сылларбыт эдэр саас буолла дии. Эдэр саас. Эдэр саас, онтон дьэ туох оччолорго школа производства вуз диэн баара да? Баар. Биһи бүтэрэ оруобуна онно үөскээбитэ. Биһи буоллаана ол чычмаха үлэһиттэхпитинэ буһан атаха алдьархайдаах үчүгэй усталлар баар эбиттэр. Бириэсэ Тесевич Колховская, ким Андрей Павлович наһаа үчүгэй. Ити ким Андреев уонна Васильев Сенин диэн оҕолор олор олор туохтаабыттара дьоннор дьонноро төрөппүттэрэ төрөппүттэрэ вот Оттон ити холобура бу аахтахха били оччолортон даҕаны Чымнаайыга бааһына элбэх эбит дии. Холобура бу Мария Михайловна олох оҕо сылдьан бу бааһынаҕа оччого туох бааһыната баарый? Оҕурдук бааһыната да? Оо, оҕуруот. Соденцу Илья диэн биһиэхэ кэлиэ баар этэ. Хас биирдии ити буолана политика этэ дьиҥинэн. Туохха хас биирдии нэһилиэк ахсын биирдии кэриэйи түгэппиттэр, олохсуппуттар. Сойденцу диэн төрүккэ баар этэ. Биһиэни Сойденцу биһиэнэ Онтон ол Анфан ким эрэ диэн этэ ол төрүккэ баар киһи. Чычымахтарга эмиэ баар этэ. Харбалаахха чугай. Харбалаах кэнники ол үөскэтээди. Эмиэ оҕордохпутуна ол оҕуруо баар этэ. Ону Сойденцу Ильябдьа биһигини ынырыктык үллэппитэ. Улахан үлэ школатын аан бастакытын онно барбыппыт. Первый клавит эрдэ сразу оҕурукка быраҕан. Хэттерэхин аҕыстаах оҕо. Хэттерэ оҕо. Сирен өлбуллачынай. Оны онно ол кэрии бар булун боросу наһаа үчүгэй уһанаатаха оҕуруоп оҕо. Оҕурсу помидор, ону помидору ким да сиэбэт. Онно маны чычмахайын ыытаатыыллар. Бу билбэт буоллахпыт дии. Арай кып-кыһыл үчүгэй баҕайы. Онтон дьэ бу оттон ыанньыктай туох ньирэй көрбүккүн. Онтон буоллаана школаны ол иннинэн Чымнаайга начальнай школа этэ. Онтон буоллаана төрдүһү бүтэрэн баран Чычмахха бараҕын. Ону мин Чымнаайга биир эрэ сыл үөрэммитим төрдүс класска. Тоҕо диэтэххэ биһи төрүккэ олорбуппут. Ити Чычмах бар участокка билиҥҥи Харбалаах территорията. Вот. Иннинэн онно наш начальный класска Чычма школатын почти бүтэрбит. Үөрэммит. Онтон оччоно онус кылааһа ханна бүтэрдит? Онтон хэттиһи бүтэрэн бараммыт Чөркөөххө бардыбыт. Чөркөөх онно средняя аһыллыбыта. Иннинэ түөрт сыл Чөркөөххө үөрэммитим. Чөркөөх школатын выпускница. Онтон онтон дьэ иһин биир икки сылга сылга Ээ, онно буолана мин биир үстээх бүтэрдим. Иннинэн туохха ыыппатылар сразу. Били үчүгэйдик биир үстэнэн хааллым. Иннинэн мин сразу барбатым. Ол атын оҕолор биһиги кылаастан икки үс оҕо барбыта. Борисов Коля ити билигин быраас буола сылдьар. Бүппүтэ кырдьаҕас. Уонна буолан ким ити атын кылаастан туонна барбыттара оҕолор. Нестроев ким эрэ диэн киһи райкомолга Александр. Александр диэн райкомолга манна киһи кэтээл буола сылдьан биһи онуска бүтэрэн эрдэхпитинэ тиийэн дьэ мунньах оҥорон школа производства вуз диэн дьэ политика туохтанна онон эһиги бука бары кылааһынан хаалаҕыт үлэлиигит оны икки кылаастан икки оҕо үөрэххэ барда иннинэн биһи бары хаала хааламмыт өссө Чөркөөххө хааламмыт хатархааччы фирматын барытын илиибитигэр ылаары гыммыппыт ону буолан нэһилиэкпит ол харыһыйан биэрбэтэхтэр иннинэн утараннар хайаабатахпыт онтон дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына икки сыл үлээбитим мин ону бастаан ол туох быһыытынан миигин туохха доярканы ыыппыттара ону биһи инибит биир киһитэ суох буолан сүөһүбүт олох суох этэ иннинэн ынаҕы олох хатаан ылбаппын иннинэн күһүн ол. Тиийэрбин кытта фирмаҕа ыыттылар доярканан. Онон ытаан ыалпын бу фирма дьоннор бары миэхэ көмөлөһөллөр. Иннэнэн хаамай бэссиэнэйинэн бары тэҥҥэ бүтэбит. Мин ынахпын, мин бэйэм ол доярка буоламмын үстүүлэр ынаҕы бүгүн. Ытаан ыабат буоллаҕым. Иннэнэн күһүнүн ытаан ыабат эбит диэннэр тирятницаҕа ыыппыттара. Ньирэ көрүккэ. Дьонно табылламмын буотун ударник контрудар буолбутум. Онно ынах ыһан буолар. Икки сыл иһин биир туохпун толорбутум, биэспин. Ол производство, школа производства. Онтон алтан сэттэлээх университекка киирбитим ыраат. Ол баҕа санаан толороҥҥун. Толорон. Хайаан да история буолуом диэтин. Ох, ону булан мин дьигинэн дьигинэн аяз школа кэттен сразу киирбитим буоллар быраас буолуохтаах этим. Бырааскын аһа умсуйбутум. Онтон буолана ол кэнниттэн химияны мөттөх бааты үөрэппит бэйэм даҕаны сатаан үөрэммэтэх буоллаҕым дии. Иннэнэн ол химияттан биологияттан куттанаммын онно киирбэтээм онно историянан киирдим. Онно Николай Степанович Миронов үөрэппит, үчүгэй баты үөрэтэр этэ. Ол иһин биһи оччотооҕу туохха тымтыы оҕолоро дьэ ким үчүгэйдик нууччалыы хаҥарар, ким үчүгэйдик уруогун ыытар, олору биһи тохтуур преклоняциянан диэн улахана хайыы буолахпыт. Иннинэн ол Николай Степанович суолунан барбытым. Ээ, сөп. Оттон бу үөрэххин сүрдээх үчүгэйдик бүтэрдин. Бүтэрдин. Онтон бүтэрэн бараммын сразу оччолорго бэйэлэрэ комсомольскай туһунан аныыр этилэр. Выпускниктара университет оҕолор бүтэрдин ааны онно-манна аныыллар. Миин да буолаана бастаан төрөөбүт дойду Тааттаан аабыттара. Онтон буолааччы ол мин бэйэм личный туохпунар сатаан онно барбатым. Иннинэн Верхоянскайга аны барар буолан хаалым. Райкомол оччолорго ким Николай ким Мартин наһаа билиилээх. Ол киһи туохтан дьэ путевкабын уларытаннар Верхоянскайга ыыппыттара. Онтон ол баран бараммын ый эрэ буоттум ол оҕом оһоллоно быраатым племяннигым оһоллоно төттөрү отзывайдаан ылбыттара. Онно кэлэммин ый курдук оҕону көрбүтүм оҕобутун иһин биир тыына хаалбата. Үстэ үстэ эпэрээскэммитэ да көрбөтөхтөрө. Иннинэн төттөрү дьэ аны уже бастакы чиэппэр бүтэр буолла, моя праздник буолар буолла. Иннинэн ол оҕом ол эрэннэр бардаады бүттэ дии. Иннинэн манна дойдубар таҕыстым, ол Верхоянскайга иккистээн барбата. Онтон таххамараммын туора күөлгэ улам миэстэ суох барыта забитый была. Иннинэн ити туохха Победаҕа Мария Мария Дмитриевна мамина диэн учуутал сахатын учуутала оҕолонон олорор эбит оҕону холбуттар ыыттылар. Икки ый онно үлэлээтим. Онтон хаҥа дьылганы райкомол конференцията буолла. Онно Туора Күөлгэ завучтуу олорор Капитонов диэн эдэр киһи баар эбит. Ол киһини ол райкомол секретарынан ыллылар. Ол миэстэтигэр аны мин завуһунан таҕыстым. Били Мария Дмитриевна үлэтэ таҕыстаа диye, мин эмиэ үлэм халаллаан диye. Иннинэн ол Туора Күөлгэ оҕой завуһунан барбытым, ону наһаа өйдүүбүн. Уруос түтүүн айы утуйбат этим. Наһаа расписание оҥорон. Онно үс нуучча кыргыттар баар этилэр. Ол кыргыттар дьэ түүн аайы олох утуйбаттар. Уон да туран кэлбэттэр уруоктарыгар. О онно ол аайы барытын мөҕөллөбүн. Уонна расписаниебын наар расписание оҥортоххун. Наһаа эрэйдээх үлэтэ. Миэхэ хас сыл үлэлээтиҥ? Ол онно сыл эрэ аҥаара үлэлээтим. Ол конференция кэнниттэн ол завучтарын ыллахтара дии. Ол миэстэ диэн мин солбуттар ыытар буоллахтара дии. Онтон онно сыл аҥаара үлэлээн бараммын Нөҥүө ыалыгар айа кэлэммин туох районоҕа турунньун олорор эбит. Онно кэлэн улаата аккаастааммын олох учууталга школа барабын диэммин туохтаабытым онно уруогунан дьэ Чекарскай аатынан просто образцовая школа баар дьэ онно бараҕын оччоҕуна дии. Дэбдиргэ. Дэбдиргэ. Инэн Дэбдиргээн анан барбытым онно бастакы икки ыал онно үлэлээбитим. Онон дьэ бастакы Пахомовтар диэн аатыран ураҕаран үлэлии олорор учууталлар бааллар. Уонна Надежда Федоровна диэн Никифоровтар диэн эмиэ буоту завучтара алдьархай опорная школа это оройуоҥҥа. Опорная школа диэн аатыр. Иннэнэн онно үлэлээн икки сыл онно үлэлээбитим. Онтон сэттэ сыллаах дойдубар Харбалаах Ким Трофим Егорович ыҥыран миэстэ таҕыста диэн кэлэр буола кэллим дии. Дьонтон Харбалаахха кэлэммин аан бастаан эмиэ миэстэ суох учуутал эрэ баара. Онно Тоҕус чаа биэрдилэр подставканы. Ону Николай Хоҕутан этиппит Николай Васильевич. Татьяна Кимовна кэргэнэ. Кини үлэлии олорор эбит, ону улахан класстары барытын миэхэ биэрдилэр. Онтон кини Николай Васильевичтыын иһин өр бииргэ үлэлээбиппит, 4-5 сыл онтон кини көспүтү бу хайаабытым. Дьэ онтон Харбалаахайын уонча сыл үлэлээбитим ээ, 9 сыл үлэлээтим буолаахтар. Бастаан воспитателинэн ол миэстэтэ воспитателинэн кэлбитим. Трофим Иванович ылбытар онтон сразу аҕыйах чаастаах этим уонна нөҥүө ыһыллыттан дьиҥнээх тугуна организаторына чаһыы полставка, протрастапка курдук үлэлэтэн. Дьонтон аны бу куоракка аны киирдин дии. Аны эти тоҕо куорат киирбиккиний? Кэргэн тохобутун дии. Оннук этэ. Ону ол киим буотун үс оҕолоох этэ, ол оҕолор буланы Иннокентий Петровичтаах аймахтара буолан таҕыста Лиза. Ону хайын ол үс оҕону тулаайах оҕолор аҕалаллар. Икки айын кэллилэр. Туос тукумааҕы бу лиис курдук үппүрүн оҕолор. Тулаайахтар иҥилэрэ оһуох. Аны ол оҕолор аһынаммын мин аны ол киһиэхэ кэргэн таҕыстым. Бу миин булана отутум буолла уже почти. Күүбэ аҕам да тоҕум диэтэ. Дьэ кэргэн тахпаккын дуо диэннэр ол айдаана буолар этэ. Инне диэн ситэбитин бу бэлэм оҕолор ыламмын иитэбин диэн аманын куоракка баран хаалбытым. Оннук этэ. А куоракка тиийэн холобура бу театр Онтон дьэ Ярославскай аатын улахан музейга методиһынан киирдим. Били онно РСФСР тугун награждениетин ыллаан дии отличник РСФСР буолбутум. Иннинэн ол титуллаах аатыраммын сразу тугунан ылбыттара. Методиһынан ылбыттара. Онтон второй школалар аҕыйах чааһы биэрбиттэр, биэрээри гыммыттара ону аҕыйах нэдиэлэ курдук үлэлээн бараммын үлэбэр олох табыллыахпын экскурсовод ону экскурсия ол отдел пропаганды туоҕа экскурсовод туоҕун барытын мин халайабын экскурсия үлэтин уонна буотун уруу кытары туохтаан маннык хос түбэһэн хаалар совпадение буолар этэ иннинэ чурайбытым онтон Ярославскайга хас сыл иһэттэҕэ сыл үлээбитим баҕалаах. Уонна хамнаһа кырапаай этэ. Иннинэн аны ол дьыалатыттан туохтааммын уонна оскуоланы дырба аҕынным хайдах оҕолорбуту туохтуу үөрэммит эбиппин. Иннинэн педучилище миэстэ тахсан ыҥырдылар. Онно бардым билэр кыргыттарым. Онно онно бараммын дьэ общежитие үлэлээтим воспитательна. Онтон старший воспитатель буолан Завучтун курдук үлэтэ. Бу холобура бастыҥ иитээччи диэн оччотугар буолан Япуга иҥэрдилэр. Иҥэрдилэр. Ол буолан Россия туоҕа этэ награждениета, улахан награждение. Ити куоракка үлэлээн бараҥҥын те тоҕуону сылларга уже бэйэҥ дойдугар Аммаҕа кэллээн. Ой, онно мин тугунан кэлбитим дии. Просто таһаан ырытык аллергияламмын, туох хронический бронхит, это бронхиальная астма буолтум. Уох туох үлэлиэтин музейга. Ол туох нафталин туохтааммын, аллергияламмын. Ону булааны билбэтэҕим, хайаан өппөтөхтөрө буолла ол. Өтөрүн да өтөрүн просто тыыным хааттарар Матыым барыта иһиринэн туолан хаалар. Ону билбэппин. Фондалары барыта антимоль. Дьаабы. Ону буолан мин наһаа аллергичнай эбиппин, ону билбэт буолам. Ону Хабаровскайга командировка 10 хонуктаах музейга. Онно баран үөрэммиппэр хайдах дьиҥэ барымаары гыммытым. Ыалдьабын диэммин. Ону булан көбүс бу улахан туох региональнай улахан куоракка бараммын үөрэн диэннэр син күүстэнэн ыыппыттара. Онтон бардым даҕаны ону Нөҥүө күнүттэн онно доруобай буолан хаалбыт. Ол Наталина баҕа көрөммүн музейга ыалдьыбыт эбиппин. Хөтүрүм буоту суох үчүгэй баҕа доруобай киһи буолан хаалбыт. Онтон билэммин дьэ кэлэн оччолорго ити ол бараана пульмонолог эҥин диэннэр суохтар аллерголог. Мээнэ дьэ ол хөтөллөргүн эрэ этэх Онно түөһүҥ ийэ просто силинэн туолар олох наһаа ынырык, куһаҕан да ыарыы этэ. Дьиэпэдирин, эпидирин ону иһэн дьэ просто маннык туох эрэ туохтаахпын иҥин. Онтон ыксааммын дойдубар тахпытым дии. Туохха Чыннаайга кэлэҥҥин буоллаҕына дьэ социальный педагог диэн инновационнай үлэҕэ эмиэ Онно буоллаҕына дьэ ол туохха Куоракка олороммун, үлэлии олороммун эмиэ дьэ ыарыйдым ол туохтаан. Ол ыалдьан бараммын олох урут дьиэбин билбэккэбин нафталина аҕаламмын антресолларга Москваттан баран оччолорго наар туох аҕала идиэлээх этибит дии истиэмка мал боҕону аҕалан икки контейнерынан мал аҕаллым аны 5 уонна 4 тонна улахан контейнердэринэн просто жилая квартира диэн уонна туох баар хоһу барытын миэбэлдэнэн түөрт хостоох квартираҕа олоробун. Оҕонньорум уол строитель буола түөрт хостоох олорбукка ПДга иннинэн наһаа үчүгэй обставикым буппут. Аны онно буола билбэккэбин музейга Мюнхеҥҥэ уонна Люксембурга улахан тугу тэрийдибит международнай выставканы. Онно киирэммин мин аны ол бэлэмигэр барыбытын отун туохтууллар фондаҕа үллэтэллэр. Онно киирэммин ол фондаҕа үллээммин буотун буотун да тыыммат буоллум. Ол аллергияламмын. Ону буланы ытаан туохтаабат имнэнэн педучилищеҕа көспүтүм дии. Ол үлэттэн музейтан куотаммын. Онтон аны дьиэбин буолан ол ньүшчэ төрдүө этээскэ олоробут. Ону ити тугунан дихлофоһунан эмтээ да эмтээ. Бу тарҕааны үөскэтэн бараннар. Үһүс, иккис этээс кыргыттар аргыһыттар иҥин баайыылар олорбуттар. Олор дьэ бу просто биһиэхэ таракаан таҕыс да таҕыс. Аны оҕонньорум буола кэлэн Ирина Афанасьевичтан кини туох үлэлиир этэй лаборатория лааҕа этэ. Ону булана ити сүөһү племенной хаһаайыстыбаны үөскэтэр туора лаборант. Ол онтон клопаны эмтиир туора күүстээх эмп баар эбит. Ол ону ол нууччалартан биһиэхэ клопы таххан. Аны дьэ эрэй бөҕөнү көрдүбүт утуйбакка. Ону миигиттэн ыйбакка эрэ оҕонньор аҕалан уоппускаҕа кэлэн баран ол Ильин Афанасьевичтан ылар буоту бүссиинэн дьэ ылан баран тиийэн дьиэтигэр утуйар таҥаспытын барытын онон хайаабыттар. Оттон эмтээбит. Дьэ мин өлөр тоҕум онно кэллэ. Буотун буотун туохтаатым. Иннинэн олох капитально көһө тахыбытым. Ол туоххатаан олорбокко куоракка. Онтон дьэ тоҕон сыллаахха Чымнаайга кэлбитим, онно уже миэстэ суох этэ. Онно туол билиэми этэргэ дылы онно-манна үлэлээппэккэм көрдөрүүлээх буоламмын көннөрү солбукка эҥин диэн онно музейга ылбыттара. Сөп, онтон дьэ аны оттон олохпутун алҕаччыта оҕолорбут. Оҕолор буолаатын ол оҕонньор бынан оҕонньор буолар бүтү 25 сыл буолар ыраатан. Ону оҕолоро буоллаанаттан туох биир улахан үс уол оҕолоох этибит, икки уол, биир кыыс. Ону улахан уол ветбырааска үөрэнэ киирбитэ, үһүс курска үөрэнэ сылдьан массыынаҕа аварияҕа өлбүтэ. Онтон кыра уол буолан аны төбөтүгэр злокачественный опухоль буолан эпэрээссийэлэнэн баран Чымнаайатаххына олорбута уонча сыл. Миигин кытары хаамай оҕорхообут оҕом ол этэ дьиҥинэн. Иннинэн злокачественный буолан эпэрээссийэлэппитэ, ону сразу үс сыл барыаҕа аадьуо диэбиттэрэ даҕаны онно киирбэтэ. Онтон кыыс? Кыыс буолан билигин баар куоракка. Ол саахардаах аны, иннинэн саахарынан ыалдьан, уотун ыарыһах буолан хаалла. Иннинэн дьиэбитигэр ол олох хаалан турар. Урут наһаа да үчүгэй буолбут. Дьэ, Мария Михайловна, аны биһиги туох диэн хайаан даҕаны дьэ комсомолбут кэмнэрин санааммыт ыллыыбыт. Эн комсомол, мин дьолум диэни ыллаатахпытын арай. Чэ. Дьэ аҕалыахха. Чэ. Комсомол, комсомол, эн ыстал кэккэҕэр үүнэбини, буолуу көҥүл дьол, буоннары түөспүнэн тэлсэбин, алай уоттаах сулуһун, айар тутар суолдьутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Эр куруус чаастарбар олоҕум доҕоро буолаҥҥын, мин ыраас дууһабар уоспат күүс төлөнү уматтыҥ, алай уоттаах сулуһуҥ, айар тутар суолдьутуҥ, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Дьэ, Мария Михайловна, ити ийэҥ даҕаны, эдьиийиҥ даҕаны упсанан уһун үйэлээхтэр эбит. Ол уһун үйэлэнии кистэлэҥэ туоххаатарый? Уһун үйэлэнии кистэлэҥэ мин саныахпар үлэҕэ этэр. Хамсааһыҥҥа. Киһи хайаан даҕаны хамсаныахтаах, хайаан даҕаны эккин-хааҥҥын бартын. Мин оҕо эрдэхпиттэн үлэҕитин туохтаах киһибин, уһуйуллубут киһибин. Ийэм эбит үрдээх үлэһит чүөчэтэ. Иннинэн оҕо эрдэхпиттэн хата эрэ миигин арыт кыыс оҕобут дьэ дыгыччыйа кэллэ дуу эрэ диэн тохтуур этилэр. Атаҕым төбөтүнэн наар сүүрүнэ сылдьар оҕо этим. Үрдээх сэргэх эбиппин хата быһанарахпын. Уонна туох школаҕа сылдьаннар школа спортивный туор баар буолабын ханньардыыбын, легкая атлетика бардыырыхпыттар этим. Туохха республиканскай Таатта оройуонун школьнай тугар сборнайыгар киирэн иккитэ киирэр дьүбүтүм. Ханьарга даҕаны уонна туоха легкая атлетика. Легкая атлетика кылгас кылгас дистанцияҕа сүүрэр этим уонна эстафетаҕа барытыгар. Тоҕо мин билэн ары школа үлэтем дии. Онон школа комсомольскай Тугар мин элбэх үлэлээбитим Харбалаахха, особенно. Харбалаахха дьүүрүм булар, Ленскэй хос хайдахтаах хоһо этэ. Оҕолор бука бары аан бастаан октябренок онно киирэр этилэр. Онно аан бастаан пионердар киирэллэр, аан бастаан комсомолга киирэллэр. Олох святой хоһо этэ. Ол хоһо мин ботун улахан худуоһунньугунан туохтатаммын наһаа үчүгэй оформлен уоппут дии. Уонна туох боҕото оччолорго Ленин партия туоҕа этэ, политиката ону ис хоһоонун арыйан оформление бөҕө үчүгэй бөҕө уонна оҕолор туох баар ситиһиилэрэ илииттэн оҥорбут арааһынай поделкалара барыта выставка курдук маннык экспозиция курдук буолан Ленин төрөөбүт күнүгэр уонна комсомолга киириин бартонну буолар этэ. Комсомолга киирии туохха пионерга киирии онно дьэ просто бэйэ бодолорун оҕолор тардынан тохтууллар этэ. Үчүгэй баҕайы Маннык тууну иҥин үчүгэйбат оҥорбуппут. Улахан боҕоһо этэ онно. Улахан байҕас Ону били Ону оҕолор наһаа өйдүүллэр эбит. Өйдөөн. Просто бары ыйыталлар. Ол туохтар бааллар дуо диэн. Оҕолор наһаа чо хаһыат игин таһаарар этибит дии. Барыта туох маннык творческай. Уонна булана эмиэ хайдара музейдыҥы курдук этэ. Ленин өттүгэр биир өттө Ленин атын өттө буолан оҕолор поделкалара оҥоһуктара барталар этэ. Ону Каргаев Петя Витя киирэн ыйыппыта дии. Мин туоҕум экспонатым ханна баарый диэн күлбүтэ. Ону оо дьэ олох мин барыахпын да турбута хаамай үчүгэй чернильницаны оҥорон туохтаабыта биэрбитэ онтугута баар этэ. Ону тоһоҕону курдук хаайан туора көтөрү оҥорбуттара. Тыыннаах курдук. Бучкаайык тоһоҕонон сайан оҥороллор эбит. Антон Николаевич оҥотторбута. Киайы тоҥсуйан мин уолум Өндөрү миэхэ олорор этэ. Тоҥсуйан ахан биэрбиттэрэ. Наконец-то дьэ бүппүт этэ. Дьэ, махтал, Майя Михайловна, бу истиҥ сэһэргиигэ сүрдээх үчүгэйдик сөбүлэһэҥҥин, кыттыһан, сүрдээх истиҥник кэпсэтистибит, оҕо сааһы, эдэр сааһы эмиэ эргиттибит. Дьэ, онон махтал, онуттан доруобай буол, чугас дьонун тапталларынан уйдан 100 сааскар тиийэргэр эрэ баҕарабыт уонна алгыыбыт. Дьэ, улахан махтал. Эһиэхэ эмиэ мин улаханнык махтанабын. Бу оҕутаан олороммун чуҥкуйан олордохпуна кэлин сэргэхситэн, туохпун даҕаны умнан, даже бу ыллаһан олордум. Этэҥҥэ. Дьэ, онон улахан хата эйиэхэ махтал.